Ehkki ametlikult avatakse rannahooaeg Tallinna suuremates randades 1. juunil, on palav ilm juba rahva mere äärde meelitanud, kes päevitab, kes teeb sporti või nautleb niisama. Veetemperatuur veel ujuma ei meelita. Põhja-Tallinna vanem kinnitab, et rannad on hooajaks valmis. On tehtud ettevalmistavad hooldused, on püsihoolduslepingud sõlmitud, kõik on puhas, korras ja ootame külalisi. Mis need põhilised hooldustööd on, mis siin ära tehtud on? No, iga kevad selline klassikaline prügikoristus, liiva läbi sõelumine, riietuskabiinid värvitakse üle, lauteed vaadatakse üle. Struumi ranna õlireostus on likvideeritud ning niipea kui merevesi soe võib vabalt ujuma minna, kinnitab Tammur. Ja sellega on nüüd kõik korras, et veeproovid me võtame iga nädal ja veeproovid on korras, nii siin kui Pikakaris. Palavad ilmad meelitavad ka ranna lähedasse metsatukka grillima. Linnaosa vanem paneb südamele siiski järgida avaliku korra reegleid ning olema tulega ettevaatlik. Ka Pirite rand ootab suvitajaid. 1. juunil on rannaalal plaanis suurem koguperepidu. Viskame sinise lipu, mis tähistab siis Tallinna esindusranda. Seal juures tulevad siis erinevad üritused lastele, pakume tasuta jäätist, erinevad tegevused ja kell 3 tuleb siis rannavolle ka. Rannahooaja vältel tagab Tallinna randades vetelpääste lepingupartner Geenelies. Kui tulete seltskonnaga, siis soovitan jälgida ka enda tuttavaid sõpru, et keegi läheks näiteks joobes vette, et kõigil oleks kindlasti vesi ja et ei juhtuks mingid õnnetusi, alajahtumist, ülekuumenemist. No, koos lastega soovitan tulla meie juurde, me anname käepaela, kus on vanema nimi, lapse nimi, et vajadusel saaks siis kergesti üles leida. Pirita ja Pikakari rannas lehvib suvel sinilipp, mis on rahvusvaheline ökomärgis. Samuti on mõlemad rannad ligipääsetavad liikumispuudega inimestele.